sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Sigma PC 1511. Sigma PC 1511 on sinu partner kiirete tulemuste jaoks. Multifunktsionaalsel pulsikellal on olemas kõik vajalik ja see mitte ainult ei loenda kaloreid, vaid ka läbitud treeningu intervalle. Sigma PC 1511 abil on võimalik kontrollida treeninguid ning luua see läbi parimad tingimused treeningute jaoks. PC 1511 võimaldab mõõta pulss, programmeeritav tsoon, tsooni indikaator, tsooni alarm, kalorite loendur. Sigma PC 1511 hõlmab endas saksa kvaliteeti ning on suurepäraseks abiliseks, et aidata sul saavutada püstitatud eesmärke. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com, kõik pulsikellad ühest kohast.